Dede. Nggak usah so rapi lah, tulisannya juga jelek. Nanti gue salah main. Nah ini biasa nomor dulu baru A, dua D. ketuk A, D. Ini juga Sama aja ya. A baru D baru D. Lu menggunakan pokoknya ini udah dimainin kok dari sini sampai sini. tapi nanti pas dibilang bisa satu kan itu kan udah biasa kan Sampai udah sini. kan udah Sampai ya. sini ya. Lu bilang 4 nanti Enggak. Gue janji sama sepupu gue. jam berapa? Habis ini. Belum, masih. Bukan belum. Lagi ada lagi nggak? Gue di bukunya ya. Pokoknya kalau ada apa-apa miss call nggak kayak biasa juga ada. Ya udah miss call aja kalau ada. Gue nggak hitung lumayan ya hari ini ya. Utang lo gue. Ripka lagi yang bayar. Peleter by Ripka. Kuriani Tuhata nahina holongan namar minggu di bagasan Manogoton di bagas nama nabadiai doho di sude ruas nama doho di bagasan Jabutabe melalui lewat skrimi horas madita sude tak bukama parminggota martang yang nahohom mahita. Marede mahita buku ede 574 ayat sada dohok 2. Hite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tondi perbadia, natu mo palangi doho tanoon. Amen. Sai tangihon masuaraku wali Jehovah, molo jauh-jauh wahu, didok rohaku, homandok, lului hamu mabohiku,
atong bohima nahulului ale Jehovah. Sayu nang mata bunihon bohima rada ponau, Jehovah do panondangi diau dohot hatu aku. Tung mida ise maau mabiat, Jehovah do partano batuan ningoluku, tung mida ise maau biahatan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, amana amina di banu agi jangi, useho maton dimna badiai dohot hapis taran nasian hoi tu saluhut huriam. Asalam rara jalalam hot hatam nabadiai di tonga-tonga ni hamion. Leon mahiras ni roha di naposom majami tahun hatam. Asalam pita jalalam ganda huriam nabadiai. Patok tong mahuhut rohanami manguloi hosahat ro di ujung di bagasan haporsiaon nature. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatanghion mapati ni debata, mapati pawaluhon dohot lapatanna. Pati pawaluhon, unak ko manako, dia do lapatan ni ondo. Ikut dihabiari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana. Asa unang hitaolo madobo hepeng ni dongan jolma, manang mambahin bisuk-bisuk mangalucopon boniaga. Iko si pagadao dorni rohatta do arta ni dongata jala si ramotonoton ima sahana rak mangidogogo mahita lau mangulahon hong batu patinai ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hong batu patini. Amen.
Satu potima dosa tatu ado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siro hami dahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahaton do hami tubuh jaladang adong haporseaon di bagasan rohanamian saluhu do hami manibil sianaka dalammu macai godang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan ni basam dot asini roham sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami doho pangalasion nami saingot mahami hombar tu asin ni roham doho denggan ni basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amen. Tabege mabaga-baga taringo te hasesani dosa. Alani pangalesiot tado umbahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajat tau tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hang sonangata. Jala binahin ni bugang na malum hitai lala. Hasangapom madi debatana di ginjang. Amen. Epistel di minggu tasadarion imana tarsura di Yohanes bidu 5 mamuka sian ayat sada satu rodia sia tajaha margati soreng. Salpuni adong ma pesta di halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem di lapung ni harpangan biru-biru paradian sada na margoar Betseda anggo di hata Heber 5 do sopo-sopo disi. Marpeaha do disi torop halak na hacitan nama pitung nasarion na tiarapon akana pai mai mahon hagugucang ni aiki. Ai suru-suruan ni debatado tuat marobas-obas tu bagasan paridiani manggusang aiki. Asana parjolo bongot ti hagugusang ni aiki gabe malum do nanang dia pe nasahit na lohot ibana. Alaya dong ma di sisahala nang 38 tahun leleng namar sahit. Di ida Yesus ibana pea disi jala di boto ma naung pola leleng ibana disi gabenin nama madok ibana naing malum ho. Jadi di dok namar sahiti mamangalusi ibana iya le Tuan dang adong parhu aku nama noguau tu paridiani di hagugucang niaki ay mandok roda piau nunga di jolani na asing au mejo dungi nina Yesus mamadok ibana hehe maho hidak malagem mardalan maho. Jadi pitor hisar majol mai dihidat malagena laus mardalan ma alai ari sabat dotoho nasa dari ima sahana martua doakan atu mangyon hatani debata jalan nau piapsa amen. Tabege ma ede hana.
diakon maha porsiaw tai songon nahitan rakon ni dongata saha porsiaw di sandok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang sobubuhan ido tuhata natu maon na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dun di tano na mula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundu tu siamun ni debata Jehovah ama naik pargogo na suatu dosani di sima ibana pangsobu tu tano on manguhumi halak na mangolu dohon na mate au porsea di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho diha sesani dosa doho dihatai na mando mula mangulu sogo dari ni halak na umate doho diha muluan na sora suda amen kabege mati ting masa dita sa minggu Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Eksaudi 20 Mei 2022 topik minggu ditangihor debatado jauh-jauh ni partigor nol sada padidion nabadia patu paudo di huriat tahun padidion nabadia tu akka yanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 di Permungguon pukul 10 WIB. Perguruan doho pendaftaran di hari Jumat 3 Juni 2022 pukul 10 WIB. Asa dibuat surat pengantar sian penatua wilayah, fotokopi akte nikah doho fotokopi akte lahir. 02 ibadah khusus. A. Ibadah khusus yang dipatupa di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 di ibadah pukul 10 WIB. B. Sermon tu pelayan ibadah khusus dipatupa hari Kamis 2 Juni 2022 pukul 10 WIB maringanan di ruang gereja. Pinangido kehadiran tim pelayan ibadah khusus. 03 Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon yang dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. B. Duksiduk tiktingon tabegema sosialisasi siap panitia Pesta Gotilon. C. Rapot panitia Pesta Gotilon yang dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022 duksiduk permingguan harian. Pinangido kehadiran ni sude panitia tiktingoma nagabe udangan. D. Bazar makanan yang dipatupa panitia Pesta Gotilon di Jolo pitu ni gereja duksiduk permingguan manogot pukul 7 WIB doho permingguan aria pukul 10 WIB. Pinangido partisipasi sude ruas. 04 pertanyaan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 3 Juni 2022 ima wilayah Saplopat asareta maro tu gereja jala pinangido ma asa sude hita ruas manghutop pertangyangan ini di Bagasta B secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah Boy Mata Jaha di tikting na adong dihita. 5. Jadwal pelayanan sermon-sermon di bulan Juni Boy Mata Jaha di Warta Jemaat na adong dihita. 6. Jadwal perninggotan hari hasa sahur nitod di Perbadia. 5.
Pesta Ari Hasa Saur nito di Porbadia manang Pentakosta na Perjolo di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022. Sekolah minggu mulai pukul 7 WIB dalam bahasa Indonesia. Pukul 7 WIB dalam bahasa Indonesia. Pukul 10 WIB bahasa Batak. Pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Pesta Perningotan Ari Hasa Saur ni tod di Porbadia manang Pentakosta Paduahon di hari Senin tanggal 6 Juni 2022 mulai pukul 10 siawib dalam bahasa Batak. Pinangido tu sudah ruas asaro di Pesta Perningotan ni. Pitu jadwal kegiatan lepas sidi manang makatidakok kaporsiaon kelas sidi reguler 2021-2022 IMA Sada retreat dengan tema berjalan bersama Yesus tanggal 12 Juni 2022 Inganan di Cisarua. 2. Ujian tulis tanggal 17 Juni 2022 mulai pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Tolu ujian lisan bersama orang tua tanggal 10 Juni 2022 mulai pukul 10 sampai dengan selesai. Lepas sidi tanggal 3 Juli 2022 di permingguan jam 10 sampai dengan selesai. Walu dewan-dewan Walusada Dewan Koinonia. Jadwal-jadwal pelayanan sermon kategorial Boy Mata Jaha di jadwal pelayanan di bulan Juni na adong di Warta Jematon. Walusada kegiatan distrik Inahana di Patupado syukuran Inahana distrik di hari Selasa tanggal 21 Mei 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Marpikir. Walu sada 2 seksi sekolah minggu. Sada hari Minggu 5 Juni 2022 akan dimulai sekolah minggu offline manang tatap muka akan dimulai dari kelas 5 sampai kelas 6 SD. Untuk anak sekolah minggu kelas TKA, TKB, kelas 1, 2, dan 3, 4 tetap mengikuti ibadah online di rumah masing-masing. Untuk link ibadah akan di-share di WA group kelas masing-masing. Jadi diharapkan agar anak-anak sekolah minggu kelas 5 dan 6 untuk hadir di ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 WIB. Diharapkan adik-adik tetap memakai masker dan mematuhi prokes yang ada. 2. Liburan bersama anak sekolah minggu HKBP Pasar Minggu. Liburan anak sekolah minggu tahun ini dilakukan 2 gelombang dengan peserta sebagai berikut. 3. Bermain dan belajar bersama anak sekolah minggu kelas kecil. Peserta anak sekolah minggu kelas TKA, TKB, dan 1 dan 2. Acara dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 18 Juni 2022 waktu jam 15 WIB sampai dengan selesai. Tempat menang lokasi gedung gereja HKBP Pasar Minggu. Kegiatan ibadah singkat untuk pembukaan acara. Games bersama dibagi beberapa kelompok. Panggung boneka dan ice cream party. 4. Sunday School Summer Camp dan perpisahan anak sekolah minggu kelas 6 SD. Peserta anak sekolah minggu kelas 3 sampai 6 SD. Acara dilaksanakan pada hari Jumat sampai Sabtu tanggal 24 sampai 25 Juni 2022. Lokasi lapangan parkir Rumah Pendeta HKBP Pasar Minggu. Kegiatan ibadah singkat untuk pembukaan acara. Perpisahan anak sekolah minggu kelas 6 SD. Games bersama dibagi beberapa kelompok. Api unggun dan barbecue time.
menginap di tenda. Catatan, parkiran rumah pendeta akan dipakai dari pagi di hari Jumat 24 Juni 2022 untuk pemasangan tenda dan lampu di sekitar tenda. Jadinya diharapkan di hari Jumat tidak ada mobil yang parkir. Perizinan untuk menggunakan toilet rumah pendeta untuk anak sekolah minggu karena toilet gereja harus menyeberang. Tanggal 18 Juni 2022, sekolah minggu HKB Pasar Minggu akan menggunakan gedung gereja HKBP Pasar Minggu untuk acara liburan kelas kecil yang dimulai pukul 15 WIB sampai selesai. 82. Dewan Diakoni. Seksi Pendidikan. Rekrutmen Guru PAUD. PAUD HKBP Pasar Minggu membutuhkan guru taman kanak-kanak dan guru kelompok bermain dengan persyaratan usia minimal 21 tahun. Diutamakan kualifikasi D3 atau S1 pendidikan dan dekat dengan anak-anak. CV dan lamaran dapat disampaikan kepada Nonya Nababan Rista Boru Pakpahan dan Nonya Syahan Riana Boru Nenggolan. Telepon ada di warta. B. Penerimaan siswa baru taman kanak-kanak dan kelompok bermain. Telah dibuka PAUD HKBP Pasar Minggu untuk tahun ajaran 2022-2023 kelas umur 3 sampai 4 tahun dan umur 4 sampai 5 tahun. Pendaftaran siswa baru dapat menghubungi Nonya Nababan Rista Boru Pakpahan dan Nonya Syahan Riana Boru Nenggolan. 9. Ruas Napidda. Di hari Minggu Sadarion 20 Mei 2022 Nunga Pidda Ima keluarga Koko Oloan Roris Naibaho AMD Inata Nancy Putriana Boru Sibolon SE. Alamat Jalan Kenanga nomor 16E RT 05 RW 04 Tanjung Barat wilayah 1. Pindah ke HKBP Tebing Tinggi Resort Tebing Tinggi Sumatera Utara. 10. Ruas nama ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan. Sude Perhalado Nihuriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas Nihuriata. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasa Samingguon mulai tanggal 20 Mei 2022 saat tu tanggal 4 Juni 2022 boy mata jaha di warta jemaat na adong dihita. Hata ni debata di nama ulang tahun ima. Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Amsal 4 ayat 10. Tikting nasoji nahahon do parhepengon ni huriata boy mata jaha di tikting naung di parade ni huriata. Songonima tikting dihita di Bagasan Samingguon. Pinasaha matu panitia Gotilon. Shalom. Orasma dita saluna. Nau parsanga pihami inang pendeta Rospita Boru Siombing. Amang inang Perhalado ni Uriata HKBP Pasar Minggu. Nau parsanga pihami amang inang ruas ni Uriata songoni dohot yanakon nami naposo remaja na huhawolongi kami. Dison jongjong au mengwakili panitia pesta Gotilon ni Huriata ima
nanaeng patupauta di hari Minggu tanggal 26 2022. Rak makilalahod do hita amanginang 10 tahun masa pandemi. Alai tolhas do hita satu sadariho. Isudi pasu-pasu na di pasat wata tu hita. Khobar tu pesta gotilon nanaing di patupa huriatta pasat kami masuk sosialisasi tuamu amanginang di patupa panitia do papungu silua sian wilayah tabe dot akaparhalado nadong di wilayah mangido hami tuamu amanginang asa pasahat tamuma silua hebeng silua makanan manang barang di bagasan lasni rohamuna. Napa dua di patupa panitia do lelang barang manang makanan. Tok tahun do bangiduan nami tuamu asa di bagasan lasni roha mardohoti amang dot inang. Adong do di patupa panitia kupon berhadiah. Adong do di patupa lelang pin emas. Alani aliamang inang harap situtu do rohanami. Nagabe parsidohot amang dot inang disude ulau na di patupa ni panitia. Songoni majo naboy upasat kami mewakili panitia. Horas ma dihita amang inang Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat ya?
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tajahama hatani debatana gabe turpuk jamita di minggu sadarion minggu eks Saudi natar surat di pesalmen bidu 10 pitu ayat sada sahat rodi ayat onom. Pesalmen 10 pitu ayat sada sahat rodi ayat onom hujah hamadihita pai hutihut hamuma di bagasan roha. Tangiang ni si David, sai tangi mahasitongan ale Jahoba, tangihon ma alu-alukon, sai tarehon ma pinggolmu tutangiakon sian bibir nasomar pangasi, sai dapotan uhum maahu sian bohim, sai ditatap matamma hasitongan, nunga didodoho rohaki, ditikir ho bornginai, dilalaho doau, hape dangadong jupako, hupopangi doaka pikiraku, asa unang mangalausi pamangaku. Sai marjaga doau dilakalakani jolma si pangarupa, diaka pabahenan ni jolma dopak hatani pamanganmu. Sai diihut-ihut lakalakaku doaka bogasmu, dang maor-raor pangalakaku. Sai hodo hupa jojo, ai dialusi hodo au, ale debata, sai tarehon ma pinggolmu tuau, tangihon ma hatakon, songonima sahat ni turpukta. Huriani tuhatana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus hita saluhutna namar parsaoran nuaeng di bagas joroni debata, songoninang hamu amanami inanami, saluhutna namar parsaoran madohoti parmingguon ditikion marhite-hite live streaming. Horas madihita. Selamat hari Minggu. Mingguta sadarion margoar minggu eks Saudi sian hatalatin namar lapatan tangihon ma au. Marujahan mai sian hatani debata di pesalmen 27 ayat 7 namadok, sai tangihon ma suaraku ale Jahoba molo jou-jou au, asima rohamida au, jala alusi au. Totu sahali hamu amanami inanami, molodung tajaha turpukon, gabe adong ma sada haguguon nai baru dihita. Uju ditonahon turpukon tuhita, asa toktong hita jou-jou tu debata ala memang sai marpanangi do debata di jou-jou niakana porsea tu ibana. Ini membawa kekuatan baru bagi kita sebagai orang percaya, karena memang firman ini mengingatkan kita kembali bahwa Tuhan itu selalu mendengarkan seruan setiap orang yang berseru kepadanya. Borhat mai sian pardalanan ningulu pengalaman hidup na nialaman ni naposo ni debata Raja David. Molo disukun nuaeng tutonga-tonga tahamu amanami inanami, sudedo hitama boto songo dia ma pardalanan ni ngulu ni Raja David. Takita
surata suku sekolah minggu ngadi boto nasida. Raja Daud itu siapa? Bagaimana hidupnya sebelum dia menjadi raja? Bahkan setelah dia menjadi raja, apa pekerjaan-pekerjaan besar yang dia lakukan? Ngadia tus yang kada dana sekolah minggu. Lemahita hamu amanami inanami. Alanido siani mahitan waeng naeng marsia jara asalam margogo hita asalam tang nang hapor seaut tai madalani arini parngoluot taon. Naeng pabotohonon nama tuhita hamu amanami inanami. Bagaimana kita menyikapi orang-orang yang selalu merancangkan sesuatu yang tidak baik kepada kita. Marhite turpukom manuaeng diajari hita, behado hita mengadopi kahalak yang selalu memfitnah kita, yang selalu mengatakan yang tidak benar tentang kita, yang selalu mereka-rekakan yang tidak baik terhadap kita. Molusian hajol mauta, ketika ada orang lain yang berbuat jahat kepada kita, maka kita akan balas berbuat jahat. Molo dihat citi hoau, maka saya akan balik menyakitimu. Kalau kamu merancangkan yang tidak baik kepadaku, maka saya juga akan membalaskan merancangkan sesuatu yang tidak baik kepadamu. Ido molo sian hajol mauta. Tetapi firman Tuhan hari ini mengingatkan kita bagaimana kita menghadapi orang-orang yang selalu sibuk memfitnah kita pagi, siang, malam, ketemu pagi. Terus menerus dia hanya mengatakan yang tidak benar tentang kita. Bagaimana kita menghadapi songo dia do hita mengadopi akahalak na memang marsogo di roha tu hita membenci kita habis-habisan. Menganggap kita musuh, memusuhi kita hari-hari dalam kehidupan kita ini. Molo hudok na kaningan, sian hajol maut tai, ya, kita akan balaskan apa yang diperbuat orang yang jahat, yang tidak baik, yang tidak berkenan, yang tidak benar, yang dilakukan orang lain kepada kita. Alai tabereng ma hamu amanami inanami. Firman Tuhan itu mengajak kita, menuntun kita, mengajari kita bagaimana kita menghadapi orang-orang yang demikian. Bagaimana firman Tuhan itu memang meskipun itu bertentangan dengan pikiran kita, meskipun itu bertentangan dengan kata hati kita, meskipun itu bertentangan dengan keinginan kita, tapi firman Tuhan itu harus kita hidupi. Sebab orang percaya kepada Tuhan harus hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Meski berat menurut kita, meski sulit menurut kita, tetapi firman Tuhan menuntun kita bagaimana kita menghadapi orang-orang yang demikian. Seberapa sakitkah yang dialami oleh Daud? Sadia hacit mana dia dopan ni si Daud. Borat do dia dopi ibana. Dia melakukan pekerjaannya. Dia memimpin pasukan berperang. Dia memenangkan peperangan itu berulang-ulang. Dan membawa nama besar sesungguhnya untuk umat Tuhan itu. Masa-masa dalam kepemimpinan Saul. Beribu-ribu kali Saul memenangkan peperangan itu. Tetapi firman Tuhan katakan juga, marloksa-loksa dotong. Kemenangan itu dibawa oleh Daud. Dan ini menjadi sumber kebencian, kecemburuan, iri hati bagi Raja Saul. Ketika dia merasa tahtanya itu sudah mulai tergoncang atas kehadiran Daud. Gabe dihasogoni bana dosi Daud. Dia membenci Daud itu luar biasa. Meskipun dia tahu anaknya Jonathan itu bersahabat baik dengan Daud. Tetapi
tetapi kebenciannya itu luar biasa. Mengarajai roh pikiran hati-hati barbagasani sehingga dia merancangkan sesuatu yang tidak baik kepada Daud. Lalu dia menyuruh pasukannya mengejar-ngejar Daud. Daud lari, dia pergi mencari perlindungan. Tapi dalam setiap pelarian itu dia mengingat Tuhan. Sebab dia tahu, dangadong guguna, dangadong gelokna. Dia tidak mampu melakukan apapun melepaskan dirinya dari ancaman maut, doa takalana asing. Oleh karena itu dia berseru-seru kepada Tuhan. Hola debatado nagabe pangalu-aluanna. Hanya Tuhan yang menjadi tempat bagi dia bersandar, meminta pertolongan, meminta perlindungan dari setiap ancaman, dari kebencian, dari rasa sakit yang dialaminya sepanjang persoalan demi persoalan yang dia hadapi. Ketika dia berseru kepada Tuhan, ini menunjukkan bahwa memang dia sadar akan dirinya. Dia sadar isadari ibana do, dirajumi ibana do, bahwa memang dia tidak memiliki kemampuan apapun untuk melepaskan dirinya dari bahaya demi bahaya. Dari kebencian demi kebencian, dari amarah demi amarah, dari musuh-musuhnya. Dirajumi ibana do memang dang tugogo na manangahape nadong di diri na dang tarpangasahon ibanai mangalo kamu sunai. Dia hanya percaya Tuhan yang sanggup untuk itu. Debatado na tuk patupahoni di ibana. Debatado na tuk paluahon ibana, debatado na tuk majagahon ibana, debatado na tuk mangalehon haluaon, sianaka naborat na hacit, masalah pergumulan na niadopan na songojolma ibana. Dia tidak berdoa kepada Tuhan supaya Saul itu segeralah Tuhan. Mangula mahuali debata pamate may dangina. Dia tidak bermohon kepada Tuhan supaya orang-orang yang memusuhi dia, yang membenci dia, yang mengejar-ngejar dia itu beroleh kehancuran. Dia tidak meminta kepada Tuhan supaya segala sesuatu yang buruk terjadi kepada mereka. Karena dia sadar bahwa pembalasan itu bukan hak dia. Karena dia tahu bahwa pembalasan itu adalah hanya milik Tuhan. Hola debatado na tuk manguhum. Manangis sepetahu. Tetapi kemanusiaan kita acap kali seperti itu. Narwai do si patata pangido. Ketika hati kita terluka, ketika hati kita disakiti, ketika kita difitnah, ketika ada banyak orang yang merekakan yang tidak baik kepada kita, bahkan sering terucap dari mulut kita, ya saya mati meh gitu kan, ya saya langgar meh gitu kan, saya medebu meh gitu, kayak tersulit di meh gitu. Jadi kita mengatakan sesuatu hal yang tidak baik gitu. Seolah-olah kita berhak melakukan itu kepada orang lain. Kita lupa bahwa kita pun pernah, kita lupa bahwa kita pun sering terjatuh melakukan yang tidak baik juga dalam kehidupan kita ini. Oleh karena itu, hari ini firman Tuhan katakan, molo jauh-jauh doho tu debata, loas ma debata. Biarkan Tuhan yang bertindak. Mulu di jauho debata alai say marhusori di bagasa roham sogoni roha say marhusori di bagasa roham naso sitong naso denggan naso ture. Tak ada gunanya kita berseru-seru kepada Tuhan. Jangan dong lapatan nahita jauh-jauh tu debata. Tapi ketika kita berseru-seru kepada Tuhan, biarlah segala sesuatunya Tuhan yang melakukannya.
lakukan apa yang menjadi bagian kita. Selebihnya, saguru di Tuhan imai. Biarlah Tuhan yang bekerja, biarlah Tuhan yang berkarya, biarlah Tuhan yang bertindak. Ketika kita sudah berseru kepada Tuhan menyampaikan, uju tapa sahat holsotai, uju tapa sahat nadirohatai, uju tapa sahat isude namak kasogoho kita itu debata, biarlah Tuhan yang bekerja. Jalan Ata Pangido, bukan kematiannya, bukan kehancurannya, bukan kegagalannya, bukan sakitnya, tapi yang kita inginkan, yang kita mohonkan itu adalah hatinya diubahkan. Hamu baon niaka para jahatido, hamu baon niaka musuido, hamu baon ni roha niaka nama kasogo kita ido, tapangidohon tu debata. Itu yang kita serukan kepada Tuhan. Sebab sesungguhnya itulah bagian, itulah pekerjaan dari orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Alani dohamu amanami inanami. Marhiti turpuk taon. Di jauh hondo hita. Uju mangalualu hita tu debata. Uju jauh-jauh hita tu debata. Ikonadong do pos ni roha di hita. Posni rohata ima, pasti Tuhan akan bekerja, pasti Tuhan akan mendengarkan, pasti Tuhan itu mengetahui segala sesuatu yang kita alami dalam kehidupan kita ini. Di boto debata dosa luhuta, sebab bagi Tuhan tidak ada yang tersembunyi. Patar dosu dia depan ni debata. Bahkan jauh dalam hati kita ini, yang terdalam pun Tuhan tahu. Ada di bagai serohat tahun, di boto debata. Sebelum itu terucap pun, sebelum itu kita lakukan pun Tuhan tahu segala sesuatunya. Molo parbinoto do debata di sadok pardalanan ningolu tahun. Totu ikonadong do posni roha dihita, bahwa Tuhan itu ketika dia mengenal kita dengan baik, maka Tuhan tidak akan pernah membiarkan kita seorang diri dalam menghadapi apapun di tengah-tengah kehidupan kita ini. Ikon pos dorohata, Tuhan itu akan mengulurkan tangannya. Konpos dorohata, urupan ni debatado hita, pargogoan ni debatado hita. Tuhan akan menuntun kita, Tuhan akan memberikan jalan keluar bagi kita. Molo si patah songon naungagolap be pardalanan ni ngolu tahun, tapi Tuhan akan ada di situ memberikan cahaya bagi kita sehingga kita boleh berjalan ke depan. Madalani ari ni ngolu tahun. Jalan hidup yang lebih baik bersama dengan Tuhan kita itu. Holanon pos doroham di debata. Songo editenaking kan? Pos rohaku di Tuhaku dan tarbain. Itu tong. Kosongoni do pos ni rohata tu debata. Dang bahenon ni debata tarhirim hita di ngolu taon. Dang bahenon ni debata hita humasu usa di pardalanan ni ngolu taon. Tetapi kalau kita sudah ragu-ragu kepada Tuhan, molodang pos berohata maradopo debata, lausi do mabaik kita marsahit. Lausi do mabaik kita madeli. Lausi do mabaik kita dalam humasu sa di pardalanan ni ngulut taon. Alani molo marukil ho, marsakko, haci roham, godang nama kasogohoko, osmaroham. Molo dia lualu hoko itu debata, tangi honon ni debata doi. Unang uposa roham tu jolma sian tu debata. Unang uposa roham tu jolma manusia sian tu debata. Alania
Hai jolma muba-uba doi do kan? Jolma muba-uba doi. Satok kino boy do ngatai. Satok kinon boy do hokko pon nihita. Sonau do jamita di piga-piga bulan nasalpu do kan? Satok kino boy do papuji-pujion nihita. Ipardonga-donga kita. Alai satok kinai. Ai do. Amek kelangi pengalaman do ramangi kan. Satok kinai. Lau sido no papungu-pungu jol mamakasogo kita. Begitulah sikap kemanusiaan kita. Alai molo debata daong. Aha penata pasahat tu debata. Nadi bagasa rohata tu debata. Bahkan ketika kita sudah bersalah pun, dia masih mau merangkul kita. Ima tuhatai. Karena kasihnya itu tidak pura-pura. Kasih Tuhan kita itu sungguh-sungguh luar biasa. Makanya tadok, Tuhan kita itu tidak pernah berubah. Dahulu, kini, dan nanti. Olo, dahulu, kini, sekarang, dan nanti. Marsogot haduan, dia tidak pernah berubah. Dia adalah Allah yang setia kepada janjinya. Alanido hamu amanami inanami, namangihut sian turpukon diajari mahita, moloro hita jauh-jauh tu debata, jangan membawa hati yang pura-pura, unang marpangaci hita tu debata. Jangan bawa hati kita ini yang setengah yakin, setengah tidak, setengah percaya, setengah tidak, setengah iya, setengah tidak. Jangan bawa hati, mulut kita mengatakan ya tapi hati kita tidak. Atau hati kita mengatakan ya tapi mulut kita mengatakan tidak. Jangan. Tetapi bawalah hati yang tulus, ikhlas, benar-benar sungguh-sungguh kepada Tuhan kita itu. Tetapi bawalah hati, jiwa, pikiran kita, hidup kita yang sungguh-sungguh hanya percaya kepada pertolongan dan perlindungan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Maka anak tong idok. Molorohi tanwaeng tu bagas joro ni debata, buanglah, tinggal homma, tanggal homma, karohan namar pangaci, pangalahon namar pangaci, kapakatayon namar pangaci. Semua kepura-puraan itu ditanggalkanlah itu, ditanggalkanlah itu. Alai mangulu mahita di bagasan haburjuon. Rohana burjui mataboan tu adopan ni debata. Rohana ibarui mataboan tu debata. Alan itu saya diguhi hita marhiti hatani debata asalam ibarulam di pardalanan ningulut tahun. Janganlah menjadi orang-orang yang munafik. Janganlah orang-orang yang mardua roha, inna kan? Dia percaya kepada Tuhan, tapi setelahnya dia percaya juga kepada kekuatan dunia ini. Nang goruhon ibana, nunga di jauhon tu debata, nunga di pasaha tu debata, urupiau Tuhan, pamalu mau Tuhan, asiroham Tuhan, inna, alai marsogot, nunga lau museng, mangaluluya kahagogoon na asing. Tuhan mengingatkan kita jangan menjadi orang-orang yang seperti itu. Alaihibul maroham pasahat tu debata maka porseai huaso dohot hagogo onai natuk do debata palua hoko mangurupi ho majagai ho macamotoko di pardalanan ningulum pamatang nang partodiotai. Karena kita percaya tadi tangi hono ni debata doi. Tuhan mendengarkan seruan kita. Lalu
dona mangojar hita marpos ni roha tu di bata. Dona mangojar hita marpos ni roha hibul roha tahun maka porsiai de bata. Mengapa Daud begitu percaya kepada Tuhan? Mengapa Daud begitu percaya hanya Tuhan yang sanggup menolong, melindungi, membebaskan, memberikan dia kemenangan? Allah ditada ibanado debata. Dia mengenal Tuhan dengan baik. Pana daun natakas di debata. Dia mengenal Tuhan dengan baik dalam masa-masa perjalanan kehidupannya. Nah kita pehamu amanami inanami pana Daud tadi debata idona mangojar hita lama kaporseai Tuhani di tonga-tonga di ngolu tahun. Pengalaman hidup bersama dengan Tuhan itu yang membuat kita semakin percaya, semakin percaya, semakin percaya kepada Tuhan. Ketika kita bisa terhindar dari COVID-19, bukankah itu menumbuhkan percaya kita kepada Tuhan, Bapak Ibu Saudara yang terkasih? Mulu-mulu hitan waeng. Lalu ketika kita mengingat-ingat ada saudara, ada teman, ada sahabat, ada anak atau siapapun itu yang pergi namoding alani COVID-10 sia, tapi hari ini sampai dengan hari ini kita masih bisa hadir di tengah-tengah gereja Tuhan. Sekarang ini, bukankah itu semakin menumbuhkan iman percaya kita kepada Tuhan? Ketika kita ditolong, ketika kita dijaga, ketika kita dibebaskan, dipamalum hita, dipalua hita hamu amanami inanami, si anak kamara na boloni. Ketika kita dimenangkan dalam pergumulan kita, pergumulan mana ngape tahoi? Bukankah itu semakin menumbuhkan iman percaya kita kepada Tuhan? Alani gumodang mahitaon lamakilalahon. Perjumpaan kita bersama dengan Tuhan itu. Parsaurata, parjupangat harap doh debata. Itulah yang seharusnya semakin banyak kita renungkan dalam perjalanan hidup kita ini. Daripada kita sibuk memfitnah orang, daripada kita sibuk ngomongin orang, daripada kita sibuk mereka-rekakan yang tidak baik kepada orang, daripada waktu pikiran sudah mai habis terkuras untuk hal-hal yang tidak baik. Datu magon tarimang-rimangi mapa bahenani debat tadi ngulu tahun. Azalam porsea hita tu ibana. Supaya kita semakin percaya kepada Tuhan kita itu. Bahwa memang tanpa Tuhan, pedang bui taula. Tanpa Tuhan, kita tidak menjadi siapa-siapa. Tanpa Tuhan, kita tidak bisa berbuat apa-apa dalam kehidupan kita ini. Ido dini kainung tay nakingkan inahan na. Karena ku tahu pasti, oh Tuhan, apapun juga di dunia ini, tanpa Kau Tuhan semua, ido pas doi. Alanido ubaina memang bagaimana kita merasakan pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita ini supaya Dia selalu beserta dengan kita. Unang lupa ho jauh-jauh maho tu debata marhite tangiang mi sotung mamolu sadari i suadok komar tangiang adong dohi tatai songoni habis sadari i tarong tiki namar tangiang tu debata. Adong dohi tanah songoni ya manginang. Dang adong ate. Luar biasa dohi tabah kasih partangi yang dohi tabe. Iya kan? Ikut songoni manian. Molo somartangi yang kita sadari ihirana adong na urang. Ikut songon
Ahai man ya, songono kan apalagi di zaman tahun molo tinggal handphone terbusi saudo kita kan. Songoni manian molo somartangi ya kita terbusi sau manian. Songoni manian pakilala ata. Unang merdus sudi somartangi yang soma jahatan di bata biasa-biasa saja gitu kan. Kosa manian tu pakilala ana songoni hamu amanami inanami. Doa itu adalah perjumpaan kita bersama dengan Tuhan. Itu benar dak kola di sok kita pajupang doa de bata. Di dia behita boy pajupang doa de bata. Tarlu mo bimarhiti nang tangiang. Ya. Dalam situasi dan kondisi bagaimanapun kita berseru-seru kepada Tuhan. Kita boleh berdoa kepada Tuhan. Boy hita majauh de bata. Boy hita manggorahon de bata di pardalanan ningolu taon. Karena dia adalah Allah yang mau mendengar. Tak kaya ditutup dibatasi pareonna dari semua keluh kesah kita. Dari semua permohonan-permohonan kita. Dari semua tangisan-tangisan kita. Tak kaya ditutup dibatasi pareonna. Alai tinggil dosi pareon ni debata manangihon hita. Totu molo tinggil dosi pareon ni debata manangihon nata pasahat tu ibana unakea mangidohon naso ture naso sitong naso denggan tu adupan ni debata pangidoma akan naulii pangidoma akan nadenggani pangidoma akan nasitongi marado poko marado podonga mujolma marado pon saluhutna di tonga-tonga ni parenguluonon salinay hamu amanami inanami di minggu eksaudion di paingot kita romahita jauh-jauh tu debata. Ketika kamu saat ini berbeban berat, ketika kamu saat ini memiliki pergumulan yang berat, ketika saat ini kamu mengalami sakit penyakit yang luar biasa, ketika saat ini kamu merasakan menjadi bagian dari orang-orang yang dibicarakan, diomongin, difitnah dota kalana asing, romaho tu adopan ni debata, pasahat masa luhut nahi tu adopan ni debata, sebab dia Tuhan yang setia untuk mendengarkan, menolong dan membantu kita. Selamat bereksaudi, amin martanya kita. Mau lihat tema Tuhan di batanunga saor hatam di tonga-tonga nami apala di tikion di paingot todo hami Tuhan asa totong hami jauh-jauh tu adupan munasun badiai molotung jupang nami akahamaolon molotung jupak hami di tonga-tonga ni parengoluon nami onaka nama kasogohon hami tuhom hami maporus ali Tuhan tung pemolosai di tahia kana roa maradopok kami ho madongan nami ali Tuhan de bata homadongan nami mangalehon gogo di hami asa toktong hami margogo jala porsea di adopan munasun badiai tuk dohuaso dohot gogo mangurupi hami saluhutna asa gabe monang hami Tuhan maralohon saluhutnai hupangidu hami matuhu ali Tuhan debata hodo debata nami nasai toktong satia maka holongi hami saluhutna alani ali Tuhan debata tuho mahami marsigatung tuho mahami pasahaton akatahi-tahi ni jol mana roai tuhami akasakap ni dongan nami jol mana sudinggan maradopon hami akahalak nama kasuguhon hami hualu-aluhok kami mah tuadopan munasun badiai dangadong jabar nami lahoma maloson najat balos ni najat asima rohamali Tuhan homa na mangula homa na pahingoton hami saluhutna asa huboto hami mangulahon dia mana patut ulahon nami margugo mahami saluhutna ali Tuhan debata pos rohanami hodo debata natong satia maka holongi hami saluhutna hubuak kami mali Tuhan debata amanami inanami akaruas ni huriam hami saluhutna di bagas jerom nang di bagas nami kanup marsada-sada pamalo hami mangatusi hatam pargogoy hami makanguluhoni marhite todim tod di porbadiai pasu-pasu nang amanami inanami sudia karuas ni huriam dia kaulaw na si desigano parii nama kasih holi
Kapasu-pasu pariana kono nasi rohama le Tuhan, pasaut mai. Hobar tulomo ni rohama salam sikop las ni rohana sida, mamuji pasangap kuar munasun badiai. Karuas muna makasih holi hama malum ni parsahiton o Tuhan debata. Surdu komatanga munasun badiai macama pamatang nasida saluhutna. Asa tanggala kapar sahitoni. Boy nasida marlas ni rohama muji-muji pasangap kuar munasun badiai. Uelek hami maho Tuhan debata. Molotung marsahit gale pamatang nia karuas ni huriami. Unang luas gale jala marsahit partod dion nasida. Alai homa ditiup nasida le Tuhan debata. Asa toktong marpakirimon nasida. Tangi doho di jojo nasida. Tangi doho di pangidoan nasida. Alania sima rohama le Tuhan debata. Pasahat ma, kaelek-elek ni ruas ni huriam, kapangidoan ni ruas ni huriam, kapakirimon ni ruas ni huriam, hobar tulomo ni roham. Hubua kami ma le Tuhan debata nanga karuas ni huriam, kana marlas ni roha, ala gajang ni umur na pinasahat mi tu nasida saluhutna. Tuhan debata pasikop manang las ni roha nasida, mau liate ni roha nasida. Lama masu-masu mahodi pardalanan ninggulu nasida tua katikina naeng ro tabai maka capalan nalo makia le Tuhan debata asa toktong lambaria ya marolopolop nang partodion nasida madok mauliate tua depan munasun badiai ubuah kami karuas ni huria maka yanakon ni huria male Tuhan nama kasih holia kasih rokap ni todi nasida songoni nanga kapar karejoan asima rohama le Tuhan debata urupi mana sida saluhutna patudu akadalan nauli na denggan ale Tuhan asa toktong boy na sida marlas ni roha hutangnya kau kami manang ale Tuhan debata kapako basion di tonga-tonga ni huriamon pargogoy hami saluhutna kana posom kapar haladom rap dohot sude ruas ni huriam asa tarpatu pahami saluhut nai tau pujian hasangapon di goar munasun badiai jaka ulau nabalgana naing sipatu paon nami terlumu bimale Tuhan di ulaon pesta gotilon ni huriam dalam nami madok mauliate tinang hujalo hami ragam ni pasu-pasum padongan yomu pangaramotionmu di tonga-tonga ni parengoluon nami urupi hami saluhut nale Tuhan debata asaboy mardalan dohot denggan marture saluhut nai sikop las ni rohanami ditikina mamuji pasangap guar munasun badiai nang di bagasan sadariope ale Tuhan debata manang tu dia hami mangalaka tung ahape nahu patu pahami ajari mahami asa saluhut nai ale Tuhan panglakam nami ulau nami tau pujian hasangapon di guar munasun badiai mauliate madiho Tuhan debata marhite Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Mari de mahita huhut tapasahat ma peleata. Aku
mahita jong-jong. Tatangi akon mapelian tatu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang. Odo haroroan di saluhu silehon-lehon na dinggan dohor na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di culung. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gicang, sai pinarbadia maguarno, sai Roma harajon, sai saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.